IFM News. Health Facts. Gapo iti naindaklan na panagpuspuso ni Mr. JC Salvador. Makinkukwa iti may sa kadagiti kadakkelan na pagaramidan ti badbado ket na iya si Deg tiriknana kadagiti ubing nga agsagsagaba iti Down syndrome. Kuna ni Mr. JC akayat dang ipanakkel iti art wenno sining inobra dagiti agsagsagaba iti Down syndrome babaen iti parang iprint dagiti painting kadagiti lab gown dagiti do doktor na amuan nga iti kalabes ket impabuya dagitoy babaen iti fashion show dagiti do doktor iti syudad Tilawag. Imbatad ni Mr. JC nga isuda iti kauraan na nagaramit iti kastoy nga advokasya gapo iti daytoy ket adon dagiti do doktor amangayat iti kastoy a klase iti lab gown. Ginawa ko, ako yung nagtahi, tapos may mga Down syndrome yung nagpaint, tapos yun, nirap ng mga model. Gapo iti daytoy nga adang ni Mr. JC Salvador ket adon tupay iti matulungan kang runaan na kadagiti agsagsagaba iti Down syndrome. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, aremen.